Dan di sini kita kasih umpan ya teman-teman, umpan pisang. Dan yang kita kasih dedaunan, kita sembunyikan ini adalah sesuatu yang indah, yaitu speker gitu teman-teman. Jadi kita kasih daun biar nanti ndak nge-DJ burungnya begitu. Nah, setelah ini kita pasang burungnya yang sangat cantik ini. Dan sekarang kita pasang burung pemikatnya. Kita carikan pasangan dan teman untuk burung yang cantik ini, yang ganteng ini teman-teman. Nah, ini jantan ini. Kita ikat di sini sambil dikasih makan biar dia ngajak makan bersama teman-temannya tuh. Dan sekarang kita naikkan teman-teman sampai ke atas ya, paling tidak ini sekitar 15 meteran tingginya ya.